Jenis sengoro je orang mangkli soglaimani karon kawono sing sabno je Tripura Chief Minister borong nang Bikas Debarma Rampalo Zombia Dr. Tulsong borong kha sini je kok borong ni sing tami sini sia abono kebengi tong tabugbo hari bai sing bongni photon tini soglaikya tamni bai ke sing saimano abong ka sini odikar kok borok inka subject state ni matter Omakin sunuka je Dimas Oroni Basa abo sunuka clearly omono NCERT rono lutu imanai ba Central Institute of Indian Languages aja manai bongni kok nga sijak mani ka tambai oro nuka ka srai English alphabet baini kirus ar Dr. Himanta Biswa Sharma kebeng ya borong ar ba BJP sarkar no aipono BJP sarkar puno bor kebeng ya ken oro ka tamni bai ko bor basan bai bor kebeng abono sini prosno Kabar double standard nudai tongu asal Dr. Himanta Biswa Sharma je borok ni musungti no klari ton bongni chakri karon bongni odikar bongni right sabo ani bai kenu sungnu ka sinorong kake je borok sungno chapogui seri tono je bongni musungti klai nai an bai singti no protibat klai mani